Hello everyone, namtokenga na·songara, mamai rokom? Da·alni video-kode na·song title aro thumbnail-o nike ma·singnokmo, maidakgipa gameplay-ko ra·baenga da·alde na·songna anga. Dakemde ian da·alde Potika, na·song Potikakode gimikan ma·siamo, Garo Hills-ode mingsing donggipasa iabamo. Uni gimin bikode hacker intokaia manderangmo. Dakemde da·alde anga biming kal·amenga. Haida hama hamja ukode ma·sija, indioba da·o kal·e nina biko okamitchengna agede pass-gipa hai. Manede angade bikode amade amjaokon indioba kal·e ninasa am·engane. Aro gimikan ma·sia bikode hacker-samo, hack dake kal·gipasa bede. Uni gimin PC-o kal·ode angade amjao nokba ninamo mai rake agana, da·o biko okamitchengna hai. Hello? Hello, Potika ma sawanara? Potika? Potika ma sawanara? Ku·sikon bora ayo. Hello. Oi, Ribu bet. Oi, me, Nubri. Ba, ku·sikon nara chokon diang nade. Asole, maiba video-rangko nika, kora gawara dakan bilong aro nang ku·sikon naba ning niki nikai ha nang nade. Mai ku·sik rakchok nara video-ra. Video-rango gawara dakako nikaro, sang·e sang·e agana kani. Aya, no, video nade. Dongi da, ama sang·e sang·a dakjaba. Jerangan seng·a dako urangkosa angara nge dakaba. Hai, himat. No, video nade. Hai, custom kal·e ronokma. Ara game-kon kal·jengade. Kal·a dongjade. Kal·jade, mai register ong·on siko dongengaki. O, gipinrangsa kal·engaba. Hai, kal·e nina akode maiba tariatbo. 07-de gojakonba. 07-de gojakonba. 07 mane de angade mobile-on kal·an dongja de, game-koba kal·ja aro plus mobile-ode kal·an kal·songja de. Nang PC-ko donbo da, PC da kal·abo, mobile kal·bo hai, anga mobile kal·enga. Mobile versus mobile kal·na de hai. Sawa man nisrangna. Hai, taribok de kal·e niatna. Terakode sawa dongbone, taritananga. Ripengrang, ian anga da·o tariaha, chinga start ka·engaha, degene na·song video-ko bon·e nibo ripengrang, video bon·e nigija na·song comment ka·pana bene. Aro bia da·alde mobile-osa kal·engana, niode mobile-ode kal·a dongjani bia an·tangna agantenga na·song nikabamo video-o, nigenode bia mobile-ode kal·jengana, PC-osa kal·enganamo. Nigenode da·alde anga setting gnang na·songna anga video record ka·pile mesokatengjok. Aro soba sobangde agan dakenga. Potikasa kal·e on·engani aganenga. Bini gameplay-ko anga tango on·tisa mesokangen na·song. ओ भाई साहब, first round में ही मार दिया भाई। क्या बोलेगा यार? कोई बात नहीं। Nigenode ripengrang, bini gameplay-ko anga tango on·tisa mesokangen na·song video-ko bon·e nibo. Bini gameplay-ra mai raka, angni gameplay-ra mai rakamo. Ian na·song bang·batarangan buragipa kal·engana, Potika kal·engana, nisim nisimana, aratchora na·songkoba angade inetna sike baskorangde. Dakoba injawa. Maina respect ka·na nanggen mon·titi na·songkoba, rakulbuikoba. Dakemde ripengrang bia round-sa man·angahangko angade 0 dongengkomo. Aro anga setting nako, maiba setting nike record ka·enga ripeng da·alde maina manderang bang·batan record ka·maiba, sorry, comment ka·tokengamo. Setting nike record ka·e maiba video upload ka·bo selena intokenga. Una ua nike comment ka·giparangna tariatenga maibakone. Dakenade, jeba ong·bo, an·ching da, ओ भाई साहब, damage दे रहा है यार। Ade setting nakode kal·ode, setting nang record ka·ode, kal·mitingo disturb ong·na naratachim indioba. क्या करेगा, na·songni comment ka·nasa tariatengjok. Dakemde bia round-sa ong·aha, ia hacker. Tode anga 0 dongenga. Na·song video-ko bon·e niaibo ripengrang mo, last-o samanggen uko na·song tango ma·sigen. Angade, maingata? क्या बोलेगा यार, gibal galarangan asonggipa saringgipa dakaenga. Angni kal·aming na·song name video-ko nie ra·chengba angni kal·ako aro tanga Potikani kal·akoba anga mesokatgen. ओ भाई साहब, क्या ही बोलूं मैं इसको? अरे देवा, उठा ले रे बाबा। Nikja anga na·song aganja, kal·a dongja niba nibo, round 2 man·angeha nibo angkon dake goa dakenga. Ayao, hacker de hacker mancha ong·bebemo. ए, क्या बोलेगा इसको मैं? उठाने के लिए इसलिए बोला क्योंकि हमको kal·a dongjenga dakena round 2 man·angjok nibo rikna sa agani. Jeba ong·bo ripengrang, 0 dongenga indioba kenna nangjamo. Angaba saksa na·songni crush ka·suguasamo. Unigimin, don't worry. Dakpi damage on·ake niboda angchide na·song nikabamo gun skin-rangba dongja unigimin angkode gimikan gopengpengna man·aenga darode. Aro kal·arangba dongjengamo unigimin. Bichide gan ga·so donga ua pink color-ni. ओ भाई साहब, बचा, बचा। Sina sa, angade भाई साहब, मुझे बचा ले यार। Dakpe damage ong, damage. Oh bhai, man·jok sala. Round-sa man·a ripengrang nibo. Round-sa de angaba ong·aha. Adegene bia round gnang ong·enga. Hai da·o niangna aro mai rokomo. Bini gameplay-ko tangmesikotenga ripengrang na·song maina. Eba sakgittam sakbrirangde girangde na·song comment ka·e donga. Maika, 40 K-sa kal·enga bini kal·engani. Mija chinga LOL mode-o. LOL mode. Ma mai mingachim unora. ओ भाई साहब। इसको बोलते Selena, bro. Mija biming sakgni LOL mode ma, LOL mode dake minggipaora. Ade gam·eta isang·jajok. Uno kal·bo on·ise record ka·rika anga. Uba donga uko niaibo. Aia hacker manchasa PC-o kal·de ga·su manchasa ne biade. Danang bechara dakpe rak manchasa. Nigi mobile da kal·ina ma·sija on·ise maiba ong·engakon. Dakgipa kal·ade namai nibo da bing bing kal·enga. Speed speed-sa. Mobile-o kal·ja kal·a dongjani agatenga. Igenade PC-o kal·batengana mo igenade. Ia nangaba chance ra·emna biko gogen ro. Mobile-o kal·mitingo. Line dongja ine aganakenga, namaijok line dongjaba. Agona man·aigenok mo unigimin. क्या बोलेगा यार। Aiyo. Kal·an bang·e man·jengakon. Basik bagiparang charing dongadegen nikataia. Mamung jaman ripengrang ade hamnasan nangaia, kal·adegen chip chip dake. Aro na·songni ia, na·songni meba ka·a namjade. Setting nagotirang kal·bo kal·bonirang comment ka·titike waia na·songba. Ande record ka·emna kal·ode. ओ भाई साहब। क्या समझता है रे हमको? Round gittam ong·enga ripengrang, degene bia gni round ong·enga. Setting nagoti record ka·o upload ka·bo ka·bo nanasa na·songni record ka·ako. Mani imingna record ka·paengachim. Ade record ka·e kal·ode. Maba changni bija ripengrang tol·iba aganjang ade ne. Bang·e changjaha ade malde. Dandanba record-chin nangchichipataia ro ade unigimin. ओ भाई साहब। Nibo danga bildangdange roengjokba. ओ भाई साहब। Headshot-sa guatang biara. Same same ong·aia ripengrang da·o de. Hai niangna aro mo. Bia round gittam round gittam ong·aha. ये क्या बोलेगा, ये हैकर को तो मैं मार के छोड़ेगा, रुको ना। Ia chuna kadekoba kogripia. 40 K-ia. Dakpe koa dakeangko. Nina ia tiel. Oh, pai, ga·sue nangataijok angaba mo. Oh, komija na·songni abiba. Oh, ga·sugipasa. Da·o chinga ian clock tower mo, iakode clock tower gata an·chingni mo. Da·o chinga ian ong·enga, nigenade. Niangna ia round-o sawa ma, anga round bri bia round gittam mo. ये रे भाई साहब, bini laga. Da·ora kal·a dongjenga, kal·a dongjade iana dakenga. Kal·de kal·jenga, oe angaba nika nikenga, dakoba ange gelode bian uira maisa dakenga. O gloo wall bi·engakon. इसको तो अभी gloo wall मांगा था, इसको अभी मारेगा, रुक। Gloo wall-kon ra·bajakon. Gloo wall-sa bi·a dakpilangjekosa. Anga bino on·skajok, to anga dongskajaha. भाई साहब, इसको तो ऐसे मारेगा, रुक। ये ले भाई साहब, ओ, मर गई sir, वहाँ से गोट man jok. साला थोड़ी मत दिखा देगा, खाना खाना चल। Dake mingde ripengrang, angade round bong ong·engaha, biade round gittamsa ong·enga. Dake ripengrang, da·o na·songna anga on·tisa bini gameplay-ko niangna. Ai, dakpe damage on·enga, maikisa. ऐसे, ए भाई, क्या बोलेगा इसको बताओ। अरे भाई, LOL मत मैच दिखा रहे हैं। Goa cha·enga dakon gaorakode watja ne। इसको बोलते 40 K। Hacker साला। बहुत ज़्यादा दिखा रहे हैं ना इसको, मैं अभी रुक, अभी बताता हूँ। Goa cha·maingjok dakonan, gaorade komijana bede, ga·sugipasana. Manggal akai raka mandean, ga·sujok. Ripengrang ande da·o, maiba gata. Anga round dok ong·engaha, bia round bri ong·enga ne. Da·o na·song hai bini gameplay on·tisa na·songna mesokatna anga, mesokatna. Mija chinga LOL mode-o kal·gipa gameplay donga, uko mesokatna song iko niangchim wasgipa. Nikakonba crush-rang. Dakplisa hacker manchasa bede, na·songde tol·ana rakaigen, kal·e nibona bisongming. Movement speed ga·suaming, movement speed matade, movement speed ni aganaba changdenggrokade. Uni ga·suaming, kal·a ga·suaming, aia pisode dakple kal·na changasa. Maiken dake kal·na changaba, kal·na changna skachim dake dako man·jang dakode, degra kal·oba. Anga round dok ong·enga, bia round ong·enga. क्या बोलेगा, इसको तो मैं लॉबी में जाके रुक बताएगा अभी। Da·o bia mobile-o kal·engana, nigenode kal·a namjaengakon, kal·a changjaengakon mobile-ode. Mobile-o kal·a dongjaengani aganenga PC-o kal·engana mo bide. Pija PC-o donga na·song bini PC-ko nikjama. Nikenggen, saobarang story-rang donsmaia biara mo. Uni gimin WhatsApp donggiparang number donggiparang ma·sigen. इसको तो मैं हेडशॉट मारेगा लास्ट भाई साहब। ये ले भाई, दो मार दिया। Ripengrang angan hamaiaha, nigenode क्या बोलेगा? ये देखते लॉबी में क्या बोलते हैं। Kakonba, ga·suba indakesa guatero. Angkona daka, gaurana daka. मार दिया साले को। अभी बुरा आएगा, रुक। Hello? Guitar ring·ajakon da·ora? Kal·a dongjaisa mangane. Omjade attam maiba line donga, call ka·na dong, maiba kal·na. Mobile versus PC mo. Ayo, amchakjawa nigide. Uko nanga chance, ina nanga nangi mulai dongja na chance aro. De, de, angade au namia doncheng nakode. De, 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 upload ka·teng nokne, ka·o nangjakonba.